Nijang Karbi Anglong Southern Range keparlo Jengkha Ramthepi pu arong along patumi adap porphai nerkep apor ejon ingnam a-ingnar kethitang kelongpon. Penang an ajak keding apor pen Kheroni, Menmeji, Jengkha havar malom ke-ongdung ingnam a-ingnar ahur ajo anerlo juiphun ajosi rat atum donanglo. Monit atum ajo anerlo ingnam keparu asai keklem ajok nonke kecho ason kachuri rong arlo ansi vang-et titilo. Lasonsi monit atum katiki sok nok pen chenglok ason ason ahan heihui kecho pensi apok chepangreng nanglo. Lapuson apor ahut kedamtang Bhomta ajo Jengkha Ramthepi ahidi along kopi koson pen one ejon a-ingnar kethitang rat atum thekpon longlo. Laso alam arjulong pen ingnam raikom saikhi lapen Kheroni raikom saikhi atum adim aklong along an paledunsi kethitang ingnar arpum aphan keparideng ponlo. Birta ketok ponbom apor ahut anke kopi koson pen tong labangso ingnar kethi lone klardak birta longponpelang. ছাৰ, আমিতো হাতীটো ৰাতিটো বহুতে এফালে হালা হালা হৈ আছিলে, এফালেতো হাতীটো বহুতে আছিলে, কিন্তু ছাৰ, ৰাতিপুৱাটো মানে পূৰা হেৰি নহয়, 7টা 8টা লোকে মানে পূৰা আন্ধাৰ নিচিনা থাকে। এইটো সময়তো মানুহটো বাহিৰত ফটাককে নোলায়। কিন্তু যেতিয়া অলপ বেলি হৈছে, অলপ হেৰি পোহৰটো অলপ হৈছে, তেতিয়া একজন মাইকীটো, বিদ্যায়তী দেৱী নাম হয়, এইটো ছাৰ ওলাই আহিছে, আহিখিনি লেট্ৰিন কৰিবৰ কাৰণে আহি আছিলে, সি চাইছে, চাইখিনি সি ভয়তে পলাই গ'ল। সি হাতী বহিছে নেকি তেনেকা ভাবি কিনি ভয়তে পলাই গ'ল। পলাই কিনি গৈ কিনি ঘৰত মানুহখিনি চবক ক'লে যে এনেকা এনেকা ইয়াত হাতী বহিছে। আমাৰো ঘৰ ওচৰতে আছে, আমাকো গৈ কৈছে যে গামবুঢ়া এনেকা এনেকা হাতী আছে। আমি কেইজন আহি, মই কেইজন মাতিছোঁ, আহি কিনি চাইছোঁ, আমি চাইছোঁ যে নাই, দূৰৰ পৰা চাইছোঁ, বহিছে, জিন্দা আছে নেকি, কিন্তু চাই চাই ওচৰত আহিছোঁ, নাই, হাতীটো মৰিল। News report, Karbi Anglong Live.